Hey Gangsters, so sind wir ready für ein weiteres Partli oder Teili von GTA San Andreas. Ich schon. Hey Gangsters. Nein, jetzt nutzen wir mal. Don't be a bitch. Grove Street needs you. Genau, Grove Street needs you. Jetzt gehen wir einen richtigen Gangkrieg machen. Das mal ein bisschen fairer. Get in, get in, get in. Get in, get in, get in. Das vierte sind wir. Oh, Moment, habe ich das jetzt da schon geholt? Ich glaube schon. Nein, seht ihr? Ich habe es zwar mal geholt, aber ich habe mal noch neu geladen, weil es mich angeschissen hat, dass ich alle Waffen verloren habe. Ah, you wanna fail, huh? That barber did a good job. Geh weg, Mann! You can't hear me. So. Und im letzten Part habt ihr sicher auch noch gesehen, dort, wo ich mit dem Töff gefahren bin, hat es noch eins gehabt. Und das haben wir dann auch noch geholt auf dem Rückweg. So. Also komm, wir provozieren nochmal das Gebiet da. Da sind nämlich gerade Leute von uns. Ey, haben die jetzt auf unsere Leute geschossen, oder was It's all läuft? Good now. Get us out of here. Nope, wir stayed right here. Take it like a woman. You never seen no gangster Wuselt ein bisschen rum. Going someplace, bitch. Yeah, man, genau so läuft's. Halt, das sind Ballas gewesen. Ui, Kap. Wow, du Arsch! Der kommt gerade noch Verstärkung, sehr schön. Ja, kommt daher. It's on, y'all. Ist das ein Ballas? Nein, wo geht der her? Handle these ballers, Jeez. Man. Trying to punk me. Dort ist einer, dort ist einer. Los, los, los. What y'all waiting for? Ja. Yeah, man, ist so cool. Genau so Give me läuft's. that grip. Genau so läuft's. Nicht vor das Auto herstehen. These suckers. Look, a gat. Fools need to get dealt with. Rückwärts habe ich sogar können schiessen. Wow. Gangs, machen's. Man, bust back so I can make a move. Do this Macht shit. ihr das, ich chill's da und will kein Ständli. Keine Ballas um, es sind keine Ballas um. Nein, jetzt einer von mir verschossen. You know where you at, fool? Dann hat einer von mir verschossen. Hey du! Ah, du bist keiner von uns. Jetzt habe ich gerade gedacht, wegen dem Hemmli. Eben, darum werde ich es offscreen machen, weil es ist manchmal sehr mühsam, bis man so einen Krieg wirklich angezettelt hat. Ihr seht, was ich meine. Na! Ey, du überfährst einfach einen Typ von mir! Down with that. Das Arsche. Ah, wir gehen, glaub, besser zum Sweet. Wir haben unsere Gangmitglieder. Ja, wir haben ein bisschen Troubles gemacht. Aber, ja, whatever. Aber es bringt nichts, weil jetzt haben wir nur noch eines Mitglied und ja, pff, ein anderes Mal. Sweet! Was hast du zu sagen? Hä? Was hast du uns zu sagen? Die Familie wieder vereinen. Damn, that bitch is bad. Oh, yeah. What's up, y'all? What's up, What's player? up, CJ? Turn that TV off right quick. Listen up, fellas. Like we were saying, no more base in the streets. Finally. Peep this. We want to unite the families once more because the ball has been pumping our guys full of base for too long while we argue amongst ourselves. So all the family sets gonna meet down at Jefferson Motel. I say it's time we went down there and made it official. Keep that shit off our streets. I vote I'm our representative on this one. That's right. Hey, it's all good. If Sweet think he can handle it, I'm down with him, man. All right, let's roll, homies. Let's do this. Yeah, let's go, man. Also, er will, dass die Familie wieder zusammenkommt und dass wir Base. Ich denke jetzt mal, es ist Crack damit gemeint. Und ja, wir treffen uns jetzt mit der anderen Familie dort im Motel. Cage West. Hey, CJ, you gonna crash the car again? Fuck you, Ryder. Ryder, give CJ a break, man. He's practically turned the Grove round by himself. Man, I was just telling a joke on the little nigga. Everything you do is a joke, Ryder. That ain't true. Ryder, just chill the fuck out, CJ, man. I'm gonna get Oh, hey, ciao, Ballas. The family, so no bullshit. Stay cool. You know me, Sweet. Cool as a Shaolin monk. Especially you, Ryder. What you mean? I resent your impudence. Ja, es ist nach einem Streit, dass der Ryder soll cool bleiben und so und nicht zu viel Troubles machen. Hey, Okay, it's strictly one rep per set. You guys gonna have to wait here. We'll be there just in case, bruh. Thanks, homie, but I'm down with these boys. Er sei cool mit denen, die dort stehen. Jetzt sehen wir das gerade mal. I don't like this, man. Look at all them other family hoods. They used to be Grove Street. Relax. We straight, they straight. How about you, Smoke? Hey, I'm feeling a little exposed, but I'm good. San Andreas Police Department. Ah, Los Santos. San Andreas ist das ganze Gebiet und die Stadt ist Los Santos. All units, rock and roll. Man, what you Und doing? jetzt? Carl, get back in, man. We out of here, baby. I ain't leaving my brother. I ain't no buster. Man, it's every motherfucker for himself. Ja. Every motherfucker for himself. Oh, wow. Ja, geil. Also, schnell ins Motel. Hey. Where the OGs at? I gotta get my brother Sweet. They were meeting in the back of the motel someplace. Hä? Was hat er jetzt gemacht? Wieso schiessest du nicht, CJ? Er hat einfach nicht wollen schiessen. Ja, attack from the back. Go, go, go! Boah. Reload! CJ, reload! Ah, hast schon. Okay. Hey, bitch. What up? Sweet! Sweet? Where are you, nigga? Oh, sorry, das sollte ich nicht sagen, aber es steckt einfach an, Mann. Sorry. Ey. Families. Cops coming in from behind. Oh, shit. Werden die. Hä? From behind. Wahrscheinlich hat mich einer von meinen abgeschossen. Wir sehen uns wieder da. Alright, ich bin wieder da. Ich hab's gesehen, sie sind da mit dem Seil runtergekommen. Natürlich werde ich da verschossen, oder? You want me to shoot you as well? Das war klug gewesen von dir. Sehr klug. Bam, bam, bam. Und bam, bam. Hey, watch it, homie. Kann ich dich nicht mitnehmen? Nope. Gehört wahrscheinlich nicht direkt zu meiner Gang, ist eben einer von diesen Familien. Yo, Sweet. Where are you, dog? Get some suppressing fire in there! Was? Oh. Nein! Es geht so lustig runter. I like to share too. Thank you. Ja, ich tue auch gerne teilen mit dem Geld. You wanna get shut up? So, ein bisschen Bugs nutzen Unit da. down, repeat, unit down! Give me Whoa. some fucking covering fire! Okay. Dort ist noch einer. Ah nein, das ist schon gegangen. Wow! Yo, Sweet! Alles cool bei dir? What took you? We're smoking Ryder. They shook on us. Let's get out of here. Wer ist jetzt Buster? Ryder? Hä? Wer ist der Buster? Okay, auf dem Dach. Oh no. CJ, that chopper's all over us. Hit it! CJ, jump on that helicopter. Ja. SMG skill increased und Yeah. Going down. Come Whoa, on, whoa, CJ, whoa. let's go. Boom! Nice. Sweet. Also komm. Kannst du eigentlich nicht sprinten? Gang voraus, dann sehe ich, wo Gegner sind. Ah, shit, meine Rüstungen. Immerhin haben wir kein Sternchen. Oder? Oh, shit, what now? It's Smoke and Ryder. Yeah, man! Get in. Doch nicht wirklich Bastards. Oh, wir müssen mal nicht Hit the fahren. gas. Nice. Hey, man, I'm running low. I got a K here. Just fucking antique. Chill AK, out. AK. You got it off Emmett? Shit. CJ, cover the Oh! Man, they got smoke. Did you see that? Damn. That was close. Bam! Man, it's getting intense. It's getting worse out here. It's like Bam! Haha. Hey, CJ, watch to the left. Your left or my left? Irgendwie kann man auch Drivers ausknocken, aber irgendwie... Ich weiß auch nicht, es geht auch nicht. Nein, nein! Fahr ab, fahr ab! Wow, Glück gehabt, sonst hätte er uns auch gerade gesprengt. Trouble up ahead. Carl, they all over our ass, baby. Ja, sie sind überall. Ich weiß es doch. CJ, watch our right. Ja, watch our right, was soll's? Ich kann ja nichts anderes machen, außer schiessen, oder? What? Taste of good donuts. Let's roll. Let's roll, yeah. Front, CJ. Yes. Surprise, homeboy. What? Shit. Look at that. Now we should have stayed home and watched the fucking. Ja, jetzt soll er daheim bleiben und ein gutes Spiel schauen oder so. What the fuck are you doing? So wie ihr es gerade macht. Damn it, Smoke. I got soap in my Jetzt haben sie den Fahrer verwünscht. Smoke, you're insane. I like things clean. Nein, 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 nein. Ja, gell, ihr brennt halt alle gerade. Das ist so ein Witz. Hey, ain't we been here before? Hey, take it with options I have. all Okay, wir sind schon wieder im Heim. right? Nice word with these Heimgebiet. Dort ist der Tunnel, wo wir Dings geklaut haben. What's up, brother? Hey, man, Whoa. somebody hanging off the back of the car. Somebody shoot him. Er schlägt mir einfach ins Gesicht. Ich meine, was für ein Risikofreudiger ist das? Also. Was? Und du jumpst über... Ey, so krasse Bullen, Mann. Wie in Hollywood. Wie in Hollywood. Oh shit, roadblock up ahead. The K's jammed. Nein. And I'm going through. CJ, we got the ghetto bird up here. Ich kann nicht schiessen, ich kann nicht schiessen. Back up, Smoke, back up. Hell no, I'm going through. Oh, man, we What? Nein, nicht durch, nicht durch. Nein. Slice. Oh. Shit, the brakes is out. Und es sind keine Menschen drin. Zum Glück. Ey. Boom. Action pur. Shit, that's gonna be a hell of a story to tell when we passing the blunt. Damn, that was some serious shit. Woo, fuck this. We gotta get out of here. Ryder's right. Everybody split up. We'll meet up later. Alright. Und nachher laufen sie cool davon. Nice. Alright. Sweet. Was hast du sonst noch zu bieten? Wir können gerade weitere Missionen machen. Ich will vorankommen. Ey, die Waffen, die wir langsam haben. Hä? Stop it! Hast du gehört? Okay, Pleasure doing business with you. Genau. Ups, sorry. Oh, ich habe leider keine kugelsichere Weste mehr, das ist recht blöd. Wisst ihr was, wir sehen uns gerade in der Grove Street. Ich gehe rasch zum Ammunition, hol mir eine kugelsichere Weste, neue. So, neues Auto da drin und schau mal, wer da steht. Hey, partner, I'm working, man. What you need? What you need, dog? Was? Ja, dich meine ich eigentlich, aber ich habe noch nicht auf dich gezielt. Aber gib mir You deinen don't need Cash. it now. 2000. Genial, aber auch meine kugelsichere Weste wieder angeschossen. So this is it. Green Saber. This is when we show the Ballas What banging is all about. Yeah, that's right. Grove Street Hell is yeah. king. Say it with me, niggas. Grove Street is king. Grove Street is king. What's up, CJ? Where you been? Hey, sorry, bro. I got caught up. Yeah, you probably was hitting one of them Balla rats. Yeah, I know what you was up to, nigga. Yeah, you know it. Listen up. Y'all down with CJ, right? Yeah, sure. He's been through a lot. I mean, we all been through a lot. But CJ's helping us clean up the hood. He's taking the fight to the enemy. Showing all of us how he used to bang. What it used to mean to be a Grove Street family. CJ, you my brother, my running dog. I should have never doubted you. It's nothing. But you're home now, partner. Yeah, that's right. Home. For sure. Listen up. I want all y'all to go get heated and meet me downtown under the Mulholland intersection. We gonna roll on these Balla motherfuckers. All right. I see y'all in traffic. Yeah, let's roll. Yeah, for sure. You in? Hell yeah, I'm in. I'm your running dog, Sweet. Yeah, my nigga. All right, you go get heated up, and I'll meet you at the crossroads. Alright. Wir müssen uns einfach bereit machen und uns dann dort treffen. Er hat sehr motiviert für alles. Pick up the phone. Hey, Hey, CJ, it's Cesar, man. I'm kinda busy now. Something big going down. Ese, I gotta see you, Holmes. Tell you something. Look, if it's about Kendl, don't worry. We cool, all right? No, CJ, you gotta come and see something. Something important, eh? Well, it's gonna have to wait. This can't wait, Holmes. If I tell you, you won't believe it, Ese, I swear. Ah, okay. I got about 5, so it better be good. Okay. Von mir aus. Warte, jetzt kann ich nicht irgendwie euch einfach so einladen? Nein. Whatever. Braucht es gerade nicht für die Mission. Er will uns etwas Wichtiges zeigen. Der Caesar, der Boyfriend von unserer Sister. Mal schauen, was uns Wichtiges zu zeigen hat. Der Titel von der Mission war schon mal der Green Saber gewesen, und aus dem Green Saber haben die Leute geschossen, um unsere Mutter zu töten. Eben, der Sweet hat einfach die Leute motiviert, um nachher down zu sein, dort, wo wir Ballas gehen, gehen runterschiessen. Aber Caesar sagt, das ist hure wichtig. Gehen wir schauen. Vielleicht hat er eine Spur gefunden. Und er kann es nur persönlich sagen, ich weiss nicht wieso. Hey, wo ist er denn? Hm? Und jetzt? Aha, Cesar ist wahrscheinlich da bei uns. Ja. Just in time, ese. Take a good hard look over there. So, some Ballas hanging around a dope spot. So what? Just watch me. What? What? The fuck? Oh, no. Shit, Smoke, what you into? Shh, that's it. Look at that ride. Oh, That's nein. the motherfucking Green Saber. Und der Tenpenny auch noch. What the heck? Shit, Smoke? Crash making you sell us out? Moms! Sorry, ese. I heard a rumor and poked around. I didn't believe it myself, but... Nah, you did the Oh, right thing. shit! I owe you, C's. I got to go tell Sweet about... Oh, fuck! Sweet! Look, go get Kendl and take her to a safe place. What you thinking? It's Sweet. I think him and the homies is walking into a trap. Oh, Just go. nein. Go! Ist alles abgekartet, das Spiel. Oh, fuck. Ja. Gib mir das Auto, Caesar. Oh, nein. Sweet seine Energie. Oh Gott, schon runter. Oh nein, wo sind wir da wieder? Voll im Scheiß raus. Hat wahrscheinlich keine Zeit zum Abnehmen. Schaut mal seine Energie an. Hey, what's up? You call me, but I ain't pick it up. So leave a message after the Shit, shit, shit. Los, CJ, los! Möglichst kein Unfall. Oh shit, das ist schon fast die Hälfte unten. Jetzt sind sie höher oben. Das heißt, oh, Hälfte. Da sind sie unter der Dings, hä? Und, yeah, man. Oh, ihr hure Hundesöhne, ihr Elende. Oh, forget about it. Was läuft mit euch, ey? Was läuft mit euch? Der lebt immer noch. Hey, Sweet, what up, dog? Alles okay? Oh, shit. Man, you all right? You been hit. CJ, where you been? Cesar called and showed me some shit. It's Smoke, and he in deep with Tenpenny and some Ballas. He sold us out. It doesn't matter, man. You gotta get out of here. The cops gonna arrive any second. Nah, man, I ain't running out of Hey. No, Oh, shit. I'm taking you motherfuckers. You hear me? Yeah, I'm man. taking you all down. I'm taking you all down, bitches. Push me. Ain't that I got a gun. Oh, man. Was für Arschlöcher. Die eigene Gang hat uns verarscht, ey. Die eigene Gang. Shit. Oh nein. Run back. Oh man. You wanna hold me? Zwei Sternchen. Was machst du denn noch so allein? Hä? Headshot. Nein, ein neues Auto kommt. Ich habe eben gerade schauen, darum bin ich jetzt angeschossen worden. Du. Ey, was läuft mit euch allen? Völlig am Durchtrippen da. Oh, nochmal. Ey, Ballen sind keine Chance. Ich sag's euch. Oh shit, hinter mir. Ist das gsi? Ja, es ist gsi. Oh man! Alle verarscht, alle am Flüchten. Sweet! Oh man. Ja, der andere dort hinten verwünscht es auch noch. Er rennt ein blödes Auto rein. You got a bag over your head, boy. How you feel about that? Man, take it off. Please, man, I can't breathe. Please. Oh, all right, but only because you said please. Oh nein, Tenpenny. You fucking sick motherfucker. Intimidate those who intimidate others, Carl. It's my job. Right, Ed? Yeah. Hey, man, where we at? The middle of fucking nowhere. Nice, clean air. Fucking Smoke. Oh, Sweet. Sweet is alive. Alive and inside. He's in a prison hospital, being treated for gunshot wounds. Ja, lebt. Yeah. Somehow nobody's caught you yet. Oh, yeah. You should be glad, Carl. Your moron brother's alive. Your street trash soon-to-be turned out sister's alive. And she's only sucking one greaseball's dick. Oh, Things are going pretty well for you, Carl. So behave, nigga. We want you to do a little favor for us, Carl. Ah, wieder ein Gefallen. Was läuft, ey? I can't believe that nigga Smoke turned on me. Smoke? Smoke does exactly what he's told. He learned that lesson a long time Damn, ago. man. Take it Yeah, easy. homies for life. Loyalty. That's all bullshit, Carl. Hey, ich bin frei. You Was learned that läuft, when Mann? they ran you out of town just 'cause you let Brian die? Huh? Eddie, I can't deal with this guy. He's an idiot. Let me air this fucker out. No, officer. For once, let's let the kid do something good with his life. He's gonna help us with the fight against crime. Right, Carl? Yeah, by any means necessary. Now you stay the fuck away from Smoke and stay the fuck away from us. Otherwise, Sweet's gonna find himself on a Ballas block, getting in touch with his feminine side. Oh, shit. Hey, Hernandez, you gonna Come piss here. all day? Get your hands off me, man. For some reason, we've got a little problem with a former friend of ours. Also er hat noch Seems to droht, dass disagree er with some sonst, of our methods. No, who could do that? dass das Yeah, Sweet you'll sonst in den never find Ballasblock anybody kommt. as fork-tongued as this snake-ass bastard. Also ein Soon as Zellblock he gets mit nur caught with his Ballas. hand in the cookie jar, he'll whistle any tune Internal Affairs wants him to. See, they got him hiding up Mount Chiliad someplace, so they can manipulate his testimony any way they want to. I want you to pay him a little visit, Carl, and destroy all his evidence before he testifies. Sort this out, Carl. So Officer Tenpenny can sleep easy at night. Man, we want evidence he ain't gonna talk. Oh Mann! Jetzt müssen wir für die Mongos noch etwas machen. Das glaubst du nicht. Wo sind wir denn da überhaupt? Oh man. Zweite Insel, okay. Scheiße. Fertig mit Gang War, hä? Ja, ich hab gedacht, das geht noch eine Weile, aber es ist einfach gleich uhuere schnell gegangen. Nicht mit Gang War, Leute. Scheißegal. Scheiße. Jetzt müssen wir irgendwelche Beweise sammeln, aber hey, scheiss mir grad huere an. Wir sehen uns sonst das nächste Mal, hä? Peace, Leute.